Чӑваш Республикин Общество палатин ҫӗнӗ йышӗ пӗрремӗш ларӑвне ирттерчӗ. Аса илтеретпӗр, ӑна ҫӗртме уйӑхӗнче йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ушкӑна 33 ҫын кӗрет. Ҫурри ытларахӑшӗ кунта пӗрремӗш хут. Вӗсен 3 ҫул халӑх ыйтӑвне мала кӑларса ӗҫлемелле пулӗ. Чӑваш Республикин Общество палатине 5-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Кунта усламҫӑсем, йӗрке хуралҫисем, вӗрентекенсем, культура ӗҫченӗсем, политиксем кӗреҫҫӗ. Пӗрремӗш ларӑвӑн тӗп ыйтӑвӗ – пуҫлӑха суйласси. Пайташсем пурте пӗр саслӑн пулса Шупашкарти юханшыв порчӗн директорӗ Вонифатий Шайкин Чӑваш Республикин Общество палатин ертӳҫи пулнине пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ыйтусем, ҫивӗч ыйтусем нумайлансах пыраҫҫӗ. Шывра ҫынсем нумай пулаҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлемелле. Пӗчӗк ачасем пӳртрен чӳречесенчен ӳкеҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑртак пӑхмалла. Халь вакцина пирки калаҫмалла. Пӗрисем калаҫҫӗ, вакцина тумалла мар, теприсем калаҫҫӗ, тумалла. А ҫынсене ӑнлантарса памалла, ҫынсем патне ҫитермелле. Ҫынсемпе хушшинче, правительство хушшинче пӑртак ҫыхӑнусем пулса иртмеҫҫӗ йӗркеллех. Ҫак общество палата ҫак ҫыхӑнусене вӑхӑтра илсе пырса ҫак тухакан ыйтусене татса парасшӑн. Ҫывӑхри пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри – авӑн уйӑхӗнчи суйлава саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси. Общество палатин ҫӗнӗ йышӗ сӑнавҫӑсен шутне кӗрӗ. Кашни районпа хуларах тимлӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Пятакова, Павел Ритков.